Kui on uudised kogu aeg ikkagi negatiivsed, sellise asja mõte ongi, kuidas leida positiivset ka no, väga negatiivsetes asjades. Võtame sellise väga lihtsa asja nagu hinnatõus ja elukallidus. Mida seal siis positiivset ikka leida on, raha jääb ju järjest vähemaks, aga võib-olla nüüd mõtelda niimoodi, et kui te vaataksite igat uudist, mis teid nukraks teeb, võib-olla vihal ajab, sellise mõttega, et kuidas seda pisut niimoodi pöörata, et seal tekiks võib-olla koomiline moment, et nali on ju tegelikult inimese kõige suurem relv, üldse positiivne suhtumine. Et kui on, räägime hinnatõusust, siis proovime asja natuke absurdini viia. Hinnad kogu aeg kasvavad, mis sellest saab head olla? Hea saab olla see, et kui lõpuks asjad lähevad kogu aeg järjest kallimaks, siis inimene jõuab ju järjest vähem osta, kuni selline välja, et kui hinnad on nii kõrgel, et lõpuks jääb kuu lõpuks inimesele kogu tema raha kätte. Sellepärast, et ta lihtsalt ei olegi leidnud midagi nodavat, et tuleks võimalik midagi ära osta. Ja siis on tal ju päris rikas tunne. Järgmine kuu samamoodi ja lõpuks nii jõuabki Eesti viie maailma kõige rikkama riigi hulka.